Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 15 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. 29 nouvo ka COVID-19 in rekorde. Antretan, pros 100 dimoun in rekipere e ganny large. Gouvernman in ganny en lot donasyon pour ede fer fas ek sitiasyon ekonomik ki pei ladan. Sa i en sonm 700 000 dolar Ameriken ki'n gannyen avek lakonpannyen Landmarine Limited. Chairman SHTA i dir ki desizyon gouvernman pour reouver marse tourizm pour viziter dan lemonn avek serten kondisyon i anliny avek lanons ki Minister Finans in fer anvi sitiasyon ekonomik pei. E santenn dimoun La Digue in fini ganny zot vaksen Sinopharm kont COVID-19. Nou al lo bann detay aprezan. 29 nouvo ka COVID-19 in rekorde alafen lazournen ozordi, sa i 23 lo Mahé e 6 lo Praslin. Parmi sa bann nouvo ka, i annan 25 Seselwa e 4 i etranze. Avek sa 29 ka, sa i fer ki lakantite ka ki'n rekorde dan pei in ariv 656. Menm sa, selman 195 ka ki ankor aktiv. Antretan, pros 100 dimoun in osi rekipere e zot in ganny large pour zot al dan lakour. Gouvernman in ganny en lot donasyon ki pou ede fer fas avek sitiasyon ekonomik ki pei ladan. Sa i en sonm 700 000 dolar Ameriken ki ariv en pti pe plis ki 15 milyon roupi ki in gannyen avek lakonpannyen Landmarine Limited. I katriyenm donasyon ki ganny fer avek gouvernman sa semenn, ki ariv en sonm total 730 000 dolar e 1 milyon roupi, ouswa en total anviron 16 milyon roupi. Landmarine, ki en lazans lokal ki travay avek bann bato e debark marsandiz dan por, tel ki bann bato kargo e bato ton, in fer sa donasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Se Chairman Landmarine Limited, Glenny Savy, e Direkter Zeneral sa lakonpannyen, Hugues Adam, ki ti fer prezantasyon sa sek. Nou'n fer en kontribisyon 700 000 dolar, ki vo 15.5 milyon roupi. E nou krwar konman en konpannyen ki responsab, nou kontribisyon i enportan, pa pour zis nou bann travayer, me osi pour popilasyon antye. E nou'n toultan vin a bann sitiasyon koumsa, nou'n siporte, nou pou kontinyen siport bann leres progranm osi ki nou annan. Lannen pase nou ti fer en kontribisyon COVID, menm ki nou pa toultan rod piblisite. Me selman pour nou, i enportan ki nou stand by nou popilasyon. Akoz de ki nou kapab reouver, benefisye tou Seselwa. Pa zis bann dimoun biznes, tou Seselwa pou benefisye. E the sooner ki nou kapab met nou an ord avek COVID, mon krwar i pou en bon keksoz pour Sesel. Sesel in ouver son marse tourizm pour tou bann viziter dan lemonn avek kondisyon ki bann viziter in fini pran zot de doz vaksen pa plis ki 2 semenn e ki zot prodwi en tes PCR ki negativ pa plis ki 72 erdtan. Bann viziter pou bezwen prodwi en sertifika vaksinasyon e zot pou lib pour zot al dan bann pti letablisman san ki zot bezwen al an karantenn. Sa i a ede pour bann pti lotel kapab ganny viziter. Sa deklarasyon ti fer par Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, pandan en konferans lapres yer. Lo son kote, Chairman Lasosyasyon Tourizm e bann letablisman, Sybille Cardon, i dir ki sa desizyon i anliny avek lanons ki Minister Finans in fer anvi sitiasyon ekonomik ki pei pe pas atraver. Nou ti'n demande avek Minis Tourizm pour met an plas en nouvo protokol, akoz definitivman nou war ki pei i bezwen pran desizyon pour reouver pei. Nou konnen ki nou annan lasante ki nou bezwen proteze, me d'un autre côté, si parey Minis Finans in dir, napa larzan pour pey dimoun dan gouvernman, definitivman i pou napa larzan pour pey dimoun dan sekter prive. Me i annan bon pe letablisman, si i napa led FA4JR, mon pa konnen ki mannyer zot pou pey zot staff osi. Donk, nou bezwen pran desizyon reouver pei. Donk, sa de desizyon ki zot in anonse yer, Minister Tourizm, i bon desizyon, definitivman. Mon napa vreman komanter pour fer lo sa desizyon li menm, akoz nou ava regarde ki mannyer zot pou fer. Ozordi i annan en meeting avek technical support e zot ava devlope pli profondeman sa bann desizyon ki zot in pran. Zanvye, Fevriye, i ki mwa pour rezervasyon pour lane antye. Donk deza nou le 15 Zanvye, ou konpran, nou pe konmans perdi letan. Kekfwa, si o plis nou espere, o plis rezervasyon pa pou vin Sesel, bann dimoun pou al dan lezot landrwa. Nou'n fini vwar lezot destinasyon i vreman busy. Donk tou sa ki nou met an plas i bezwen kler pour tou dimoun i konpran. Swivan sa lanons yer, Chairman Lasosyasyon Biznes lo Praslin, Christopher Gill, i dir ki zot siport desizyon ki gouvernman in pran e ki sa in vin dan en moman apropriye. Well, nou siport sa desizyon ki gouvernman in fer, e ou war ki annan en pwen depar ki'n arive yer. Nou'n fer plis ki 10 mwan pe lite kont COVID-19. E gouvernman i fer en desizyon ki son letan i apropriye, e SCBA pe challenge popilasyon pour zot pran zot vaksen, pour ki dan milye Mars, pei ava achieve ki nou apele an Angle herd immunity. I vedir 60 a 65% popilasyon i ava annan vaksen e zot ava annan iminite kont COVID-19, e pei kapab reouver e nou kapab retourn dan en lavi normal. La Digue in fini konmans donn vaksen dimoun ki anvi pran. Vaksinasyon ti konmanse depi yer avek bann travayer servis esansyel e i ekspekte kontinyen dan lazournen demen ziskan ki mazorite dimoun laba i fini pran zot vaksen. Sant kominoter La Passe La Digue i landrwa kot dimoun i pran vaksen kont COVID-19. Ver 10h30, ler nou lekip ti pas laba, ti annan en laliny dimoun ki ti rann lapel pour vin pran sa vaksen. Se en lekip travayer Minister Lasante ki sorti Mahé, menm lekip ki pe donn vaksen Praslin, ki pe diriz loperasyon La Digue. Dimoun ki travay dan servis esansyel ti premye group pour ganny sa vaksen, e sa ti yer. An tou, ti annan 52 zot ki'n fini pran zot vaksen. Etandonnen ki napa bokou dimoun dan servis esansyel La Digue e popilasyon i pli pti ki Praslin e Mahé, Minister Lasante in pran desizyon pour konmans donn vaksen lezot dimoun ki oule pran. Lekip in arive depi bomaten 8 er, be vi ki annan bann serten preparasyon ki devret ganny fer, nou'n fer preparasyon e nou'n konmanse 8 er edmi. Menm avan nou konmanse, ti deza annan dimoun ki ti'n arive pour pare pour resevwar vaksen. E an total, ozordi nou'n vaksin nou 121, e an total, letan mon pe koze an se moman, nou'n fer nou 173, vedir yer ziska ozordi. E parey ou kapab vwar, nou reste nou ankor anviron en senkantenn dimoun ki pe atann dan laliny pour zot ganny vaksinen. E anndan nou annan apepre en dizenn dimoun ankor ki pe espere. Koz ki zot in deside pour donn manm piblik vaksen avan lo La Digue? Sa se en desizyon ki Minister Lasante in pran, vi ki lekip i deza La Digue, e mon mazinen La Digue i ptipti, sa nou kapab fer li vit. I pou tou en depans pour nou deplas lekip pour al Mahé, apre pour retournen, reorganiz tou keksoz. E mon war li petet zot in war li pli fezab pour vaksin lapopilasyon, akoz lapopilasyon i pti git pour vaksinen. Letan ki nou lekip ti retourn kot sant kominoter ver 3 er apremidi, en pti pe plis ki 100 dimoun ti'n fini pran vaksen. E pour mwan, sa ki sagrinan isi, se ki mon vwar en bon pe bann dimoun ki annan GOP holders, bann etranze ki pe travay isi, ki pe vin avans devan pour pran vaksen. Sa ki tris, se bann dimoun La Digue pa pe pran sa loportinite pour zot vin devan. E la, se moman mon ti ava lans en lapel avek zot pour avans devan, vini. Si zot bezwen plis lenformasyon, leklersisman, se la kot zot pou gannyen avek bann travayer lasante ki la lo site. Sa sant pou ouver demen depi 8 er bomaten e i fermen 5 er apremidi pour donn sans lezot dimoun ki anvi vin pran zot vaksen. Apard zis ki vin pran vaksen, zabitan La Digue in vin ansanm pour anmenn manze ek delo pour sa lekip lasante ki pe donn vaksen, en keksoz ki sa bann travayer i dir zot byen apresye. E avek sa viris ki dan kominote, Site Aki pe fer sir ki zot protez zot lekor. Annefe, se ti pandan bann letan festivite ki transmisyon dan kominote ti konmans ganny rekorde. SBC in ganny sans koz avek enn sa bann premye dimoun ki ti teste pozitiv pandan sa letan e in rakont son leksperyans. Se ti dan pe anmenn en kliyan ki Lindy Cesar, en operater omnibus, ti a risk atrap sa viris COVID-19. Pa mank lekou, i ti ganny sa koud telefonn ki mazorite dimoun pa ti a swete gannyen. Ti le 29 bomaten, ler mon ti dan lakour, mon ti ganny en call sorti kot Departman Lasante. Ti annan en zofisye ki ti demann mwan de trwa kestyon refer avek en kliyan ki mon ti anmennen. E i ti dir mwan pour dir mwan en dimoun mon high risk, dapre bann lenformasyon ki mon ti donn li. Apre la i ti dir mwan ranmas mon bann zafer, akoz mon high risk, mon kapab enfekte lezot dimoun. Mon ti bezwen kit mon fanmir, mon annan de zanfan, mon msye, mon manman, mon papa, mon annan en frer malad osi dan lakour. E ler zot ti demann mwan sa bann kestyon, mon pa ti asire si mon ti pe servi mon mask byen sa zour. Prezan mon ti plito mon sorti dan lakour, mon kit fanmir konmsi safe. E nou ti konnen sa bann letan ti lannen, konmsi pour ale pour kit ou fanmir. Ler zot ti dir mwan mon pou bezwen al anndan, mon ti plere, mon larm ti koule, akoz mon ti mazin mon zanfan la pou kit fanmir pour ale, mon manman, mon papa la, dan menm lakour konmsi. Dapre lenformasyon ki Lindy ti donn Lotorite Lasante, son fanmir ti ganny demande pour reste karantenn kot zot menm. Li, Lindy ti ganny anmennen kot sant karantenn Avani menm zour ki i ti ganny averti. Son lannmen i ti fer tes PCR e le 31 Desanm i ti ganny rezilta ki i pozitiv. Deswit i ti ganny anmennen dan fasilite Ile du Sud kot i ti fer 10 zour. En pti pe lo ou lemosyon, ler ou ti tande ou en high risk, ler ou tande ou pozitiv, petet ki mannyer ou ti pe santi? I pa en keksoz ki'n sitan fatig mwan. Mon'n pran li parey nenport ki malad. Akoz mwan menm, mwan, fizikman, mon pa ti pe santi nanryen. Zis ler lannmen le 30, ler mon ti Avani, lannmen le 30 son bomaten, mon ti war mwan, mon ti perdi mon sans santi avek gou manze, mon pa ti pe kapab, pa ti pe santi ditou. Ti napa. Se tou de sentonm ki mon'n gannyen. I pa'n 10 zour ki fasil. Mon dimoun ki toultan an mouvman, travay toulezour. Tou la dan ou lasanm, dan ou lasanm ou bezwen netway ou menm, pas balye, tou keksoz i la, mop, mop ou landrwa. Ou ti kapab al lo balkon deor, sorti, me selman ou kit ou distans, met ou mask. In zis koumsa menm toulezour pour 10 zour. Mon ti pli kontan dormi. Mon ti dormi, mon ti leve, and then mon ti annan menm bann dimoun ki ti involve dan sa contact tracing ki mon byen avek. And then nou ti al lo balkon, nou koz koze, nou fer letan pase. Ler manze, ler pran tansyon, nou al anndan, apre nou resorti koumsa. Zis koumsa menm toulezour. Tou le bomaten, bann travayer lasante ti teste tansyon e pran tanperatir. Vi ki i pa ti annan sentonm parey latou ek lafyev, i pa ti lo okenn tretman. I dir ki i ti gard kontak avek son fanmir par telefonn e video call atraver WhatsApp. Mon'n ganny bokou sipor, en. Bokou sipor, bokou call. Zot in, bann zanmi, bann fanmir, zot in call mwan toulezour, get mwan mannyer mon ete tou le bomaten, i annan ti call mwan toulezour. Mon pa'n ganny bokou move lenpresyon. Selman mon pou salye bann ners ki'n laba, ki'n travay. Sa rekonfor ki zot donn nou dan bomaten, zot vini, zot tap nou laport, konman ou sava, ou'n byen dormi, konmsi in fer en gran diferans. Lindy in fini son 10 zour Sanmdi pase e in al fini sa kat larestan zour kot li, kot in fer sir in pran bokou prekosyon e dir ki i pa ti fer ankor tes PCR letan i ti sorti. Depi yer mon karantenn in fini, mon'n sorti, selman ou war dimoun i get get ou, get ou, konmsi ler ou pe pase. Apre, ti annan serten nou konmsi bann pasyan ki nou non ti pe ganny sirkile lo medya sosyal, ki sa ti, i pa, konmsi mon war li, i pa byen. I pa en keksoz, nou tou nou'n war COVID lo televizyon, personn pa'n demann COVID. Sanmenm sa ki ozordi, mon kontan pour mwan vin debout, pour mwan dir sa bann keksoz, mon pa kanmi pour mwan kasyet mon figir, akoz mon pa'n demann sa keksoz, nou tou sa keksoz in vin la, nou pa konnen, nou pa kapab zis sirkil lenformasyon, bann lenformasyon konfidansyel lo zot kanmarad. Konman en ansyen pasyan sant Ile du Swet, i dir ki serten keksoz ki kapab ganny amelyor lo la i kalite manze e televizyon ki pa tou ki ti marse. Lindy i dir i pare pour pran vaksen kont COVID-19 ki'n deza konmans donnen, me ziska prezan i pa ankor ganny dir kan ki i pou kapab pran sa vaksen vi ki i'n deza teste pozitiv. Antretan, i dir ki pour li, lavi i kontinyen normal. Serten artis in donn zot reaksyon swivan bann mesaz ki pe sirkile lo medya sosyal ki pe dir ki serten parmi zot in resevwar peyman lavaler 100 000 roupi par mwan avek en lekip parti United Seychelles oubyen menm avek gouvernman anba progranm lasistans finansyel FA4JR. Bann santer ki SBC in kontakte i dir ki regretab ki artis pe ganny trennen dan bann lakizasyon ki malisye e difamatwar e ki sa bann lenformasyon ki pe sirkile i fo. Dan en kominike ki in anvoy kot SBC, Iron Kid in dir ki i regretab ki pei in ariv sa staz kot non serten artis, enkli li menm, pe ganny servi pour fer bann fo lakizasyon malisye e ki klerman pa fonde. I dir ki sagrinan ki dimoun i propaz bann fo lakizasyon lo zot kanmarad san okenn konsiderasyon ditor ki zot kapab koze. In dir ki i swete ki bann ki fer sa i reflesir en pe e ki dan pei i annan bann lenstitisyon legal ki fer fas avek bann lenstans kot i annan koripsyon e ki konfyans i devret ganny mete dan sa bann lenstitisyon. Iron Kid in osi dir ki i pa ti fer laplikasyon oubyen resevwar okenn lasistans 100 000 roupi avek gouvernman, pli presizeman anba FA4JR. In dir ki i en artis ki krwar dan travay dir e ki parey tou dimoun i fer son kontribisyon taks. I pran loan ler i bezwen agrandi son biznes e osi pour bann lezot byen personnel. Lo son kote, artis Jean-Marc Volcy in dir ki i pa'n zanmen ganny okenn lasistans e dan en kominike ki in anvoy kot SBC, in dir ki konman en nasyon, fodre nou pa kontinyen aksepte sa bann latak difamasyon lo dinyite nou ser e frer Seselwa. I dir ki konman en artis, i santi li onte pour form parti sa kominote e ki i pe proteste. E in proteste an dizan ki si nou reste silans, i vedir nou pe aplodi sa bann latak malisye lo nou frer ek ser, ki nou pe aksepte sa konman en pratik ki korek dan nou sosyete, e ki reste silans i vedir nou napa en bon regar moral lo lapolites. I kontinyen an dizan ki reste silans i vedir ki nou annan en gro problenm avek nou spirityalite konman en nasyon kretyen e ki lavenir nou zanfan in fini asonbri, kot i pe perdi disiplin neseser pour annan en lespri bon savwar viv e savwar fer. I dir si nou reste silans, sa i vedir nou aksepte ki sa i nou kiltir e se sa fason ki nou'n deside pour viv antre kanmarad. Santez Sandra osi in koz avek nou atraver WhatsApp e i dir ki malere sa ki'n arive. Mon en artis ki travay dir dan mon profesyon. E i pa fer premye fwa ki en serten dimoun i fer en lakizasyon ouswa montre en portre ki absoliman difamatwar lo mon lavi personnel. Sa i fer ki in libreman asasin mon karakter konman en artis. E sa osi i pe ede pour fer divizyon, kree laenn antre nou bann ser, frer artis. Wi, mon ti apply pour en lasistans FA4JR akoz gouvernman in met an plas sa striktir pour ed bann ki direkteman in ganny afekte avek COVID-19. So, Minister Finans ti fer byen kler ki pou napa okenn endividi ki pou ganny plis ki 30 000 roupi. Sa ti zot limit ki zot ti mete. So, mon pa konnen kote sa zafer 100 000 roupi i sorti e akoz in ganny mansyonnen e pour ki rezon. Mwan konman en artis, mon pey mon pansyon tou le mwan e tou le lannen mon pey mon taks anba mon prodiksyon. E Sandra in osi fer kler ki menm si 30 000 roupi ti sa sonm pli o ki gouvernman ti'n dir i pe donnen, li i ti'n ganny en sonm pli ba ki sa. SBC ti osi kontakte lezot artis, me pa ti reisi ganny zot. Nou ti osi kontakte santez Sly, ki'n dir i pa pe fer okenn komanter lo sa size e ki okenn malkonprenezon ki ti annan yer in fini rezoud. Nou le rektifye en lenformasyon ki nou ti donnen yer swar, sa ti an referans avek progranm News Extra, kot en partisipan, Msye Peter Roselli, ti pe donn legzanp lapey en minis. Saler. Over the last 20, 25 years, ok, mon pa pral tro distans deryer, tou letan nou'n fer monte saler bann dimoun dan gouvernman. Nou pran zis lapey minis. Mon pa pe target bann minis. Si en minis, once upon a time, ti ganny 200, meton 40 000 roupi tou le mwan, ozordi i pe anmenn li 400 000 roupi. E pour eklersi sa, nou ti kontakte Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Msye Mohamed Afif, in enform nou ki lapey minis pa ariv 400 000 roupi. Lo latab saler, en nouvo minis i konmans lo band 17, nivo 1, ki 53 652 roupi tou le mwan, e tou le 12 mwan oubyen tou le zan, zot mont lo prosen nivo lo latab saler. Avan terminen, annou revwar bann gran tit. 29 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi, antretan pros 100 dimoun in rekipere e ganny large. Gouvernman in ganny en lot donasyon pour ede fer fas ek sitiasyon ekonomik ki pei ladan. Sa i en sonm 700 000 dolar Ameriken ki'n gannyen avek lakonpannyen Landmarine Limited. Chairman SHTA i dir ki desizyon gouvernman pour reouver marse tourizm pour viziter dan lemonn avek serten kondisyon i anliny avek lanons ki Minister Finans in fer anvi sitiasyon ekonomik pei. E santenn dimoun La Digue in fini ganny zot vaksen Sinopharm kont COVID-19. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Pran swen avek zot lekor e swiv bann konsiny Minister Lasante. Bonswar.